Diyos marahay na aga sa inumantugang, matindog po ang gabos, asin po na niya to ang novena para kay Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angel choirs above array sing. Cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with a strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust.
Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami nagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi na sabotan, asin na utob, an sa imong kabotan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatean mina an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kay ini, naglalawig ang tiginitan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalabidad. Dai kaming babibirikan kundi ika, mamomoto na Ama, sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na magin mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang kapos. Sa giraray Diyos, malahay na aga sa indo mga tugang, ang sa tuyang may intensyones sa tuyang banal na Eucharistia, ngunya ni aga, ipinapanungod sa pasasalamat for the 13th wedding anniversary of Remus and Michelle Rubio, offered kan Oliver family. Pasasalamat man ni Mary Catherine Faith Lana, asin ni Domingo Peñaflor, para man sa birthday blessing ni Karen Rica Fort, dulot kan sarong Anonymous, asin pasasalamat man kang Nas family sa pagkapasar ni Ronwald
na sa bar exam. Igwa man na spiritual special intention for good spiritual, physical health, and safety kan sa iyang pamilya. Dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family. Siring man ni MJ, as in to pass the entrance exam sa kahagadan ni Kate Savannah Lorilla, as in igwa man special na kahagadan si Giselle Asaituno and family. Para man sa kapahingaloan kan mga binasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, Eduardo kan Mendoza family, Tirso ni Dr. Jean Mirandilla, sa kalag ni Antonio Jr., dulot kan Berses family, kay Karina Elmar Charvin, dulot kan Diskaya family, sa kalagman ni Beatriz, dulot kan Muñoz family, kay Roberto, dulot ni Rito family, Arceli, kan Malaka family, para man sa Poor Souls in Purgatory, dulot ni Madonna Magdaraog, sa kalag ni Antigono, Susana, Jose, Susi, dulot ni Violeta Barcenas, asin sa kalag ni Glenn, dulot kan sa Rong Devotee. Matinog na po ang kapos. Umawon daw Santo Niño, utong naaki ka naman, an kinabansa sa imong kamot, panuon kan simong pagkamuon. Good morning. Good morning. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang nasa ikaapat na aldaw na po kita kan sa tuyang misa novenaryo sa pag-andam niyato sa maabot na kafiestahan kan Senyor Santo Niño. Padagos kitang maghagad kay grasya sa mahal na Diyos na lugod paman an sa tuyang pagtubod makaumagid sa Santo Niño paghali sa pagiging aki naggurang asin nagmature. Special ko man ining dinudulot ining Santa Misa sa pagpamipi para sa kapahingaloan kan kalag ni Madam Lily. Saro kan sa tuyang mga parasimba digdi. Digdi sa St. Jude. Permi siyang, dahil ko na ituro, sutukawan. So, ipamipi naman po ang kapahingaloan kan sa iyang kalag. Manyan bidbidon tana, ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay na po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ako, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virgen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kakurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka, kagurangan, maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo, maherak ka,
kagurangnan mahera ka. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, hinanyugaan mga pamibi kan banwaan, na nagngangayo-ngayo sa langit no na kaimbudan, tanganing mahiling nindaan mga dapat gibuhon, asin magkaigwang kusog, naan sa indang nahiling gibuhon. Uli kay Jesu Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya, kanta taramon, asin himateon yato, an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa kapinunan kan enot ni libro ni Samuel. Kaidtong panahon, igwanin sarong lalaki na taga Ramatahim. Sa mga bukid nin Ephraim, an sa iyang ngaran Elkana, siya an aki ni Jeroham, na aki ni Eliho, na aki ni Tohu, na aki ni Zuf, na taga Ephraim. Duaan sa iyang agom, si Ana asin si Penina. Si Penina igwanin mga aki, alagad si Ana dai. Ini si Elkana taon-taon minatukad pasiring sa silo sa pagsamba asin pagdulot ni atang sa kagurangnan. Ando ang aki ni Eli, si Opni asin si Pines, iyo ang mga padi nin kagurangnan duman. Kun minaabot an aldaw na si Elkana maatang, tinatawan niya ning kahirasan si Penina asin lambang saro kan mga aki kaini. Alagad si Ana, tinatawan niya nin pili na kahirasan, huli taurog niyang namomotan si Ana. Minsan nga ni dai itinutugot nin kagurangnan na magkaigwa siya nin aki. Kaya danay na pinag-ulog-ulog siya ni Penina, huli tadai siya pinagkanigo nin kagurangnan na mangaki. Siring kaini ang nangyayari taon-taon. Balang pagsakat ninda sa templo nin kagurangnan, pinag-ulog-ulog siya ni Penina, kaya si Ana minatangis asin dai minakakan. Asin si Elkana na sa iyang agom, mahapot. Ana, ano ta nagtatangis ka? Ano ta dai ka nagkakakan? Ano ang sa imong ikinamundo? Bako daw akong urog karahay kisa 10 aki para sa imo? Antataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Atang nin pag-umaw, idudulot ko sa imo kagurangnan. Atang nin pag-omaw, idudulot ko sa imo kagurangnan. Ano ang ibabalos ko sa kagurangnan, sa gabos na itinaon niya sa kong karahayan, sa kung aakuon ang kalis nin kaligtasan, asin maapod ako sa ngaran nin kagurangnan. Atang nin pag-omaw, idudulot ko sa imo kagurangnan. Ang mga pangako ko sa kagurangnan, sa kuyang uutubon, sa atubang nin bilog na banwaan. Mahalaga sa mga mata nin kagurangnan, ang pagkagadanin sa iyang mga banal. Atang nin pag-omaw, idudulot ko sa imo kagurangnan. Kagurangnan ako sa imong oripon, ako nin sa imong surgoon. Ika ang naghubad kan sa kong mga gapos, atang nin kapasalamatan idudulot ko sa imo, asin aarangon ko ang ngaran nin kagurangnan. Atang nin pag-omaw, idudulot ko sa imo kagurangnan. Matindugan gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Dadamog ako sa mga kataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. magrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkatapos na si Juan dinakop, si Jesus nagpagalileya sa pagrukyaw kan marahay na bareta sa ngaran ni Diyos. Sinabi niya, uminabot na an panahon, uya na an kahadean ni Diyos, magsulsul kamo asin magtubod sa maray na bareta. Kan si Jesus naglalakaw sa baybayon kan danaw ning Galilea, nahiling niya magtugang na si Simon, asin si Andres, na naghuhulog kan hikot sa danaw. Ulita sinda mga parasira. Si Jesus nagsabi sa inda, sumunod kamo sa ko, asin gigibuhon ko kamong mga paradakop nin tawo. Tulos, binayaan ang mga hikot, asin suminunod sa iyo. Sa oro inutan, nahiling na Jesus ang magtugang na Santiago, asin Juan, mga aki ni Zebedeo, yaon sinda sa sakayan, nagpapakarahay kan mga hikot. Inapod man sinda ni Jesus. Binayaan ang sakayan, si Zebedeo, na sa indang ama, binayaan ang sa indang mga katabang, asin suminunod sa iya. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta, kan sa tuong kakurangan. Pag-umaws sa imo, Kristo. Good morning! Good morning. Sabi ko po, kasuod ma sa satuyang liturhiya sa pagselebrar niya to kan pagbunyag, kapiyastahan kan pagbunyag sa satuyang kagurangnan, ang pagbunyag ni Kristo minatao sa tuya nin signal na mapuuna siya kan sa iyang ministeryo publiko. In other words, magibo na siya kan sa iyang misyon. He was baptized at the age of 30 and aramtan nagadan siya at the age of 33. 3 years of public ministry. Nagtatao sa tuya nin impresyon na ngunyan na aldaw sa paglaog niya to sa ordinaryong panahon, sa kalendaryo kan simbahan, pinupo na naman kan sa tuyang kagurangnan ang sa iyang ministeryo publiko. Asin siya, kung nadangog tang maray sa Ebanghelyo, luminaog siya, nakisalamuha siya sa mga ordinaryong tao, asin sa indang mga ordinaryong ginigibo sa indang buhay, asin duman inapod niyaan sa iyang enot na mga magiging katabang, enot na mga apostoles. Si Simon, asinan sa iyang tugang na si Andres, si Santiago, asinan sa iyang tugang na si Juan. He is with us in the ordinariness of our lives. Kaibahan ta siya. Bako sana during Christmas, bako sana during special occasions, sa ordinaryo, mga agi-agi, kan sa tuyang pagkabuhay, ngunyan sa paglaog man niya to, sa ordinaryong mga panahon, sosog sa kalendaryo kan liturhiko kan sa tuyang simbahan, ipinapagirumdum sa to, napadagos pong an kagurangnan, kaibahan niya to. Asin padagos man siyang nag-aapod sa to, na day magturog sa misa. At padagos siyang nag-iimbitar sa to, na maging sa iyang mga disipulos. They were not in a retreat house, kang inapod kan kagurangnan. Day nga ni giri ini nakauntok, na nagpapamibi. Day nga ni gayod sinda, gigibonin extraordinaryong mga bagay, kundi sinda yaon na nagtatrabaho, ginagaranot siguro, asin pagal na sa kaninda nadangog ining imbitasyon kan sa tuyang kagurangnan. Madya ka mo, sumunod ka mo sa ko. Sa kasibutan kan buhay, inaapod man kita kan sa tuyang kagurangnan. Come after me. Daing dakol na explanation, daing distribution kay ano man na brochure or nagprex mo na sinda, daing man sinda, pinaprex mo na kang kagurangnan bago ka mo sumunod sa kuya. Simpleng imbitasyon asin pangapudan. And sinda naging maisog na nagsimbag digdi. Kaya sabi po digdi, binayaan nindang tulos
an sa indang ginigibo, binayaan an sa indang ama, asin an sa indang mga katabang, asin suminunod sa iya. They leave their nets and follow Him. Nagtatao ini sa tuya mga tugang nimpresyon na pag minaapod sa to an kagurangnan, pwedeng dain niya baguhon an sa tuyang kamuktakan. He may not change our place, but He always changes our purpose. When Christ calls, our lives changes. Of course, they were still fishermen. Para sira manggiraray sinda, kang inapod sinda kan sa tuyang kagurangnan. But this time, no longer for fish. I will make you fisher of men. Mga parasira na nintawo. So ano ang magayon niya tong leksyon na pwedeng manudan sa istoryang inikan sa tuya pong ebanghelyo? Magdangog po kita. Every time inaapod kita kan sa tong kakurangan. Every time the Lord touches our hearts. He may not ask you to leave your job, tanganing magsunod sa iya. But He may ask you to bring Him in your job. Sabi ko nga ni Kansaro, after Christmas, after kan mga aginaldo masses, sana we continue to be extra loving and caring to others. Kang Christmas, lagi kitang mamumuton. May we continue to be extra generous and kind to others, extra forgiving to them. Yan. Wala na subilen. Ang yao na sana si Cha Bilen. Pero hain si Kristo. Daradarata daw siya sa satuyang pagkabuhay. O ngunyan ang iba sa tuya matrabaho, darata daw si Kristo sa lugar kan sa tuyang trabaho. Darata daw giraray si Kristo sa laog kan sa tuyang pamilya, sa laog kan sa tuyang komunidad. Yan ang ibig sabihin kainin, pwedeng wara na ining mga Christmas decorations, but we still live the spirit of Christmas sa satuya pong buhay. Asin pag sinabi ta, asin nag-opo kita sa kagurangnan, araman niya to, padagos, na life may not be easy for us. Kadakol, mangiraray na pagbalo, kadakol mangiraray na bagyo, pagtuga, at sa tuyang sasabaton. But rest assured that Christ is with us, even in the ordinariness of our lives. And that makes our lives meaningful, despite the challenges, despite the trials. So, ang importante pala na pag-apod, bako sa naso pag-apod kang NDRRMC, so alarm, nahali sa satuyang cellphone. Ang pinaka-importanteng pag-apod na dapat niya itong dangugon, iyoan pangapudan na hali sa langit. Amen? Sa ngaran ka na Aki, sa Espiritu Santo. Amen. Patubalani sa gugma, sa daang tao alaga. Patubalani sa gugma, sa daang tao palangga. Patubalani sa gugma, sa daang tao palangga. Kanamo maluoy kaunta, nakanimo ng laban. Kanamo maluoy kaunta, nakanimo ng laban. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko, asinad sa indong atang, maako manlugod kan Diyos samang makakamhan. Ako on malugod kang kagurangnan atang sa imong mga kamot,
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, makapaggaya-gaya sa imo, andulot ken sa imong banwaan, nahuli ka ini makabalik an kabanalan, asin makamtanan mga hinahagad dinda sa kaludokan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuon, sineselebrar mi an sa iyang pagkagadan, sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat, asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaibakan gabos na santos sa sin angeles sa kalangitan, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos nil mga hukbo. An langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minarigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang gadan banal, murabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluhiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago, asin danay natipan, napapabulosan para sa indo, asin para sa dakon, sa pagpatawad kan mga kasadan, ini ang pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kay Espiritu Santo. Girumdum makagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero, siring man girumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Girumdumon ta, an kapahingaloan kan kalag ni Lilia. Siya asinan gabos na mga gadan, tangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles, kay ibahan, an sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaitupa, nakapaggaya-gaya sa imo. Pagkanigong maging kahiras ken buhay na dahing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo sirigman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan, kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian,
nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iyan, katuninongan na sin pagkaburunyog, sosok sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya po niya, naihira sa lambang saro ang tanda ning katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, padagos na nakikisumaro sa tuya, digdi sa kinaban, asin nag-iimbitar nagaapod sa to na sa iyang maging mga parasunod. Siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ano sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Hari sa kalipay, hari nga gamay, hatagan unta kami na inay sa lughan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo.
daygon sa kanunay o simbahon kagayod. Santo Niño, gugma ko. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo. Daygon sa kanunay o simbahon kagayod. Santo Niño, gugma ko. Bamipi kita. Diyos na makakamhan, nagngangayo-ngayo kaming nagahagad sa imo, tanganing ang mga nabasog sa imong mga sakramento, tugutan mo man na maninigong maglingkod sa paaging makagaya-gaya sa imo. Huli kay Kristo na sa mong kakurangan. Amen. And salamat po sa indo ka po sa mga naglingkod sa tuyang misa, magpuon sa tuyang choir. Nakikig ako. Yaon pala si Vince. Pag-una ako, guminayunan sa boses ni Christian. So, salamat po. May mga special songs kita ko niyan. So, offertory, so itong communion songs, mga Cebuano songs ito, Vince. O mga Cebuano songs, para kay Santo Niño. Sa aga na sa ikalimang aldaw na po kita kan sa tuyang Misa Novenario. Kung tigkompleto ta so 9 days na aginaldo masses, magayon man na kumpletohon taman ining novenario para kay Santo Niño. Ma-celebrar po kita kan kafiestahan niya sa maabot na Domingo, Petsa 18. Ang misa espesyal para sa iya alas 3 nin hapon, asin susundan po iyan in pagprosesyon. So, salamat po sa mga lectors, commentator, mass collectors, mass sponsors, asin sa tuyang ginagalangan na sakristan asin day minister. Thank you very much po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamubuton, asin maheherakon, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. One day to this silence gift that He blessed, that sent you to us, oh beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our heart. Señor Santo Niño, with your center guide our people, who hail you King forever. Filipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hands the world finds its rest. Proclaim your truth and justice. Bring to men your peace and love. Thank you po.